Lezzayer teḍra-yas. Ay am tfunast i d-yurwen inisi. Ama terkeḍ-it demmi-s, ma tmecḥ-it yeččur. D isennanen. Attan tmurt-ik, atan d watmaten-ik, ḥader am iman-ik, bɣan ad aɣ-nfun, bɣan ad aɣ-nfun. Ad k-icren i zik, Lezzayer ad tibrik, ad tayr ur yesrik, gar-asen am sekfun, gar-asen am sekfun. Cfut di ddunit i ɣ-d-nnan wid yettruḥun. Ussan berrikit ad d-yeggrin i Lezzayer amcum. Cfut di ddunit i ɣ-d-nnan wid yettruḥun, d ussan berrikit ad d-yeggrin i Lezzayer amcum. Di tawaɣit nessaweḍ ar wayen i d-ḥekkun, s rṣaṣ murkiwit d acu n wagi yezlun. Di tawaɣit nessaweḍ ar wayen i d-ḥekkun, s rṣaṣ murkiwit d acu n wagi yezlun. Teffeɣ taṣebḥit, wissen acu ay d-iḍrun, wissen tameddit ma teẓẓarem leɛyun. Bdiɣ ṭṭef tmurt-a, ḥesd-ak iniɣ ṣṣaḥ. Ḥseb-iyi mmuteɣ, ama tɣiḍeḍ cbiɣ lerwaḥ. Bdiɣ ṭṭef tmurt-a, ḥesd-ak iniɣ ṣṣaḥ. Ḥseb-iyi mmuteɣ, ama tɣiḍeḍ cbiɣ lerwaḥ. Ɣer Lɛerbiya ternuḍ waxxa wecṭaḥ. Ur nukir ur nenɣa, buṣan-aɣ d imecṭaḥ. Ɣer Lɛerbiya ternuḍ waxxa wecṭaḥ. Ur nukir ur nenɣa, buṣan-aɣ d imecṭaḥ. Siwa abrid n rrwaḥ i ttarguɣ lebda. Axir-i d amjaḥ, wamma di tmurt-a. Siwa abrid n rrwaḥ i ttarguɣ lebda. Axir-i d amjaḥ, wamma di tmurt-a. Ay adam gar aman di Lezzayer rran, tigejdit teṭṭef-as alas. Cebbḥen-as-d s yitran, zur di tuyat, d lḥiḍ nsenned fell-as. Ay adam gar aman di Lezzayer rran, tigejdit teṭṭef-as alas. Cebbḥen-as-d s yitran, zur di tuyat, d lḥiḍ nsenned fell-as. Ay afernas, ay afernas, ay afernas, ay afernas, yuɣal d asfaḍ i leǧnas. Ay afernas, ay afernas, ay afernas, ay afernas, zzenzen tamurt, ceggḥen tarwa-s. Yedderɣel lemri, iberrek udem-ik, yessemɣi-d isennanen. Ar ma rǧiɣ keččini, ay d-iniḍ yella Rebbi ɣ-d-ixelqen. Yedderɣel lemri, iberrek udem-ik, yessemɣi-d isennanen. Arma rǧiɣ keččini, ay d-tiniḍ yella Rebbi ɣ-d-ixelqen. Ay abelbul, ay abelbul, ay abelbul, ay abelbul, seffɣen-d igezzaren i lakul. Ay abelbul, ay abelbul, ay abelbul, ay abelbul, rran azzayri mehlul. Aqerru teffeɣ amzun yemmut, ulac win t-id-yettadren. Yesker-itt terɣa, netta d wid-is lebɛid ad ttnezzihen. Aqerru teffeɣ amzun yemmut, ulac win t-id-yettadren. Yesker-itt terɣa, netta d wid-is lebɛid ad ttnezzihen. Ay azegḍuf, ay azegḍuf, ay azegḍuf, ay azegḍuf, lbeq di Lezzayer d luluf. Ay azegḍuf, ay azegḍuf, ay azegḍuf, ay azegḍuf, kemmel imeɣban n lxuf. Ay azegḍuf, ay azegḍuf, ay azegḍuf, ay azegḍuf, lbeq di Lezzayer d luluf. Ay azegḍuf, ay azegḍuf, ay azegḍuf, ay azegḍuf, kemmel imeɣban n lxuf. Où es-tu, patrie ? Où es-tu, patrie ? Viens pacifier la fougue de ma douleur qui aggrave un par un mes malheurs. Viens, viens, bois mon sang et nourris-toi de ma chair, mais il faut que tu viennes. Si tu ne viens pas, je viendrai te chercher. Même aux temps nuageux, aux vents sablonneux, aux inondations des cieux, je viendrai te chercher. Même si tout l'horizon est en feu, j'aurai le blanc dans les yeux et l'ocre dans les cheveux. Je viendrai te chercher. Je partirai aux orages, aux naufrages. Je braverai toutes les tempêtes du désert, toute sécurité dans les mers, mais je viendrai te chercher. Ce petit Algérien est courageux de t'arracher entre les flammes d'un gigantesque incendie et parmi tous ces loups affamés et ces vieux dinosaures qui ne cessent de nous ruiner, de nous tuer. Je leur dis haut et fort, ulac ssmaḥ ulac. Ahya ma patrie, i tɣaḍ l'Algérie, umi rran tabarda ɣef ccwari.